Вить выльысь. Меӵак куноос. Туннэ нош тани асьмеос люкаськимы огазе, асьмеос люкас огъя мылкыд, кудӥз герӟаськемын удмурт калык кырӟанэн, удмурт калык йылолъёсын та «Чакара» фестивале. Ӟечбуресь, ӟеч калыкъёс, кыдёкысь но матысь вуэм но куноос. Ми туж шумпотӥськомы адӟыны тӥледыз удмуртъёслэн вашкала гуръёссы сӥзем «Чакара» улосвыл куспо фольклоръя фестивален. Аслэсьтыз ӟечкылан вераз Дарья Чибышева, кудӥз дышетске Ижкарын Кузебай Герд нимо гимназиын. Фестивальмылэн «Чакара» нимыз кылдытэмын но юнматэмын Башкортостанын Калтасы ёросын улӥсь удмуртъёслэн Чакара гурезьзы бордысен. Та люкаськеммес ортчытыны кичӧлтӥсьёс луизы Национальной политикая министерство, Ижкарысь Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзы, калыкъёслэн эшъяськон юртсы, «Удмурт кенеш» огазеяськон. Коллективъёссэс вайыны тыршизы ёросъёсысь пӧртэм удысъя кивалтӥсьёс. Соос пуко залын. Кивалтӥсьёс, султэ, соослы петчабозы, пожалуйста. Римма Николаевна, Татарстанысь Кукмор ёросысь кивалтӥсьсы луиз. Тау, мукетъёс залын ӧвӧл-а, мар-а, тодӥське. Тӥледлы асьсэлы фестивальмес усьтыны шуныт кылъёссэ сӥземзы потэ али гажано эшъёсмы, ӧтем куноослы. Удмурт Элькунысь национальной политикая министрлэн воштӥсез Татьяна Витальевна Ишматова, Эшъяськон юртлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Татьяна Петровна Фёдорова, Ижкарысь Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзылэн кивалтӥсез Флюра Ахметовна Чибышева, «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн вице-президентэз Валерий Павлович Хохряков. Ойдолэ пумиталом соосты. Гажано эшъёс, мар, фестивальмес усьтыны тӥ дасяды дыр кӧня ке шуныт кылъёстэс асьме люкаськем эшъёсмылы, артистъёсмылы, учкисьёсмылы. Флюра Ахметовна, пожалуйста, тазьы весяк. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, кыдёкысь но матысь лыктэм, ӧтем но гажаса лыктэм асьсэос калыкъёсмы. Туж шумпотыса пумитаськом та милям фестивальмы. Та фестивальын каждый адямилэн сюлмаз мед усьтӥськоз со сюресъёссы, кудъёссы асьмелэн кусып вань пересьёсын кулэм асьме затъёсын, кызьы чыжы-выжыосын. Кудъёсыз только асьмелы сётыны быгатозы шуг, тазалык, капчилык. Каждыйды но бертыкуды сыӵе кужым басьтыса, шумпотыса, веськаса, бадӟым байлык басьтыса бертыса кошкыны мед быгатозы. Шуг, тазалык тӥледлы, азьлапал нуналъёсы но тазьы ӵошен ужаны но, шутэтскыны но, гажаны но асьмемыз, асьмеос огмес огмы. Ӟечбуресь, удмурт калык! Туж шумпотыса татын ми пумитаськом тӥледлы Ижез, Ижкар городын вуэм калыкез та бадӟым, арысь аре лэсьтӥськись фестивале. Туннэ татын потозы усто коллективъёс, возьматозы асьсэлэсь быгатэмзэс. Мынам потэ, соос не только конкурсэ пыриськозы, возьматозы мылкыдзэс, диплом басьтыны, мар-а, соос возьматозы нырысь ик асьсэлэсь быгатэмзэс, асьсэлэсь удмуртлыксэс, асьсэлэсь лулчеберетсэс. Вот со быгатэмлыксы соослэн ноку но медам быры, со мед йылоз, мед пыӵалоз асьме удмурт калыкмылы. Озьы сӥзисько мон туннэ фестивальлы туж капчи мылкыдын но мусо мед ортчоз со, ваньмызлы мед кельшоз. Тау тӥледлы. Ӟечбуресь, гажано эшъёс. Кызьы Флюра Ахметовна дышетӥз ини, верало озьы, вазисько мусо туганъёс шуыса, вазиськыны но луоз дыр тӥ доры туннэ. Пӧсь саламен вазиськиськом йӧскалык политикая министерстволэн нимыныз. Нимысьтыз Владимир Николаевич Завалин министрмы пӧсь саламзэ келя тӥледлы, жаляса верано, ачиз ӧз быгаты лыктыны, соослэн туннэ туж бадӟым ужрад ортче ёросын. но сюлмыныз со татын. Малы ке шуоно, та фестиваль зэмзэ но радъяське одӥгез, шуом, сыӵе чебер ужрад, кудӥз люка палэнысь но удмуртъёсты. Удмурт Элькунын улӥсь удмуртъёслы трос ужрадъёс радъясько. Но таӵе эшъёслэн пумиськонзы, кудъёсыз уло палэнын, куке соос лыктыса Удмуртие, быгато возьматыны асьсэлэсь сям-йылолъёссэс, асьсэлэсь гуръёссэс, сюлэмын мар ке но бугырске. И соин ик мон туж шумпотӥсько туннэ нуналлы, асьме министерство быгатэ коть кызьы ке но юрттыны Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзылы таӵе чебер ужрадъёс ортчытъяны. Туж тау кариськом, эшшо ог пол мынамсэ пусъеме потэ на, и со валтӥсь ужпум, дыр, куке вань сыӵе адямиос, кин вера аслэсьтыз ӵектонъёссэ и лэсьтэ та ужрадъёсты. Таин ик Флюра Ахметовна Чибышевалы, солэн огазеяськонэзлы, «Ӟаныкай» ансамбльлы, кудӥз усьтӥз та фестивалез. Конечно, Пётр Павлович Даниловлы, кудӥз луиз ини, шуом, ведущий, туж валаса ваньзэ, туннэ но дунъяны быгатоды, кызьы со ваньзэ пыр-поч валэктэ, костюмысен кутскыса, котькуд коллективез тодыса. Соин ик мон малпасько, та «Ӟакара» фестивальлэн сюресэз кузь луоз шуыса, котькуд ар со радъяськоз, тросгес но тросгес калыкез бордаз люкалоз. Но со понна асьмелы кулэ трос гинэ ужаны, егитъёсын но, пиналъёсын но, удмурт сям-йылолъёсмы мед улозы шуыса, вашкала гинэ медам кыле соос, туала мед луозы. Туж бадӟым тау лыктэмды понна, ваньдылы шудбур, тазалык но туннэ капчи мылкыд, тулыс мед шӧдӥськоз ини сюлэмъёсады но, лулъёсады но. Дано куноос но учкисьёс. Котькуд ар ми туж шумпотыса радъяськом та фестивальмес. Малы ке шуоно, та ужрадэ пырисько чебер, тунсыко коллективъёс. Нош али мынам сӥземе потэ артистъёслы чебер асьсэдыз возьматыны, нош тӥ, учкисьёс, эн жалялэ кичабонъёстэс. Тау. Воксё вунэтӥ, тӥледлы ваньдылы татын, кин пуке, туж бадӟым салам верам куриз вал Удмурт Кенешлэн тӧроез Игорь Николаевич Семёнов. Но со фестивальлы сӥзиз туж ӟечмес ортчоз шуыса. Валерий Павлович Боровиков, Флюра Ахметовна Чибышева, Татьяна Витальевна Ишматова, Татьяна Петровна Фёдорова. Эшъёс но куноос, туннэ асьме праздникмы узырлыко, чебер ортчоз, куке асьмеос ваньмы быгатӥмы ке соосты умой пумитаны. Зал сьӧрын пуксись артистъёсмы шуо: ой, кышкасько. Мон шуисько, залын пукисьёс мед кышкалозы тӥлесьтыд. Соин ик тӥляд кичабонъёсты медаз лу, билет басьтон дундыкы гинэ, озьы ведь? Мынам вераме потэ, туннэ фестивалямы лыктӥзы трос пӧртэм улосъёсысь коллективъёс, кудъёсыз тӥ адӟиды ни, кудъёсыз нырысьсэ лыктӥзы даже бадӟым сцена вылэ асьсэсыз возьматыны. Но соослэн одӥг узырлыкез, малы ке шуоно, соослэн весь ваньзэ, мае соос быгато, мае соос тодо, сюлмысь, пушкысь возьматэмзы потэ тӥ азед. Али та фестивальмес усьтӥз «Ӟаныкай» ансамбль, но азинтоз та концертмес асьмелэсь «Ӟаныкай» ансамбль, кудъёсызлэн лэсьтэм ужзы нимаське «Армие келян». Кивалтӥсьсы соослэн Александр Минниахметов. Пумиталэ. Ойдо, пиналъёс, экса басьтомы.